Ntawm no yog txoj kev tsheb ciav fais nyob rau hauv Nplog teb na, txoj kev tsheb no lawv kuj ua los tau ntev xyoo lawm, kuj yuav tiav lawm thiab, tshuav me ntsis me ntsis lawm thiab xwb. ເສັ້ນທາງລົດໄຟຢູ່ໃນປະເທດລາວເດີນີ້ນະ ເຂົາສ້າງໄດ້ຊິສຳເລັດແລ້ວນີ້ນະ.